Herkese merhaba. İlk arkadaşımızı alıp verdiğimiz sözdeki gibi uçuşumuza götürüyoruz. Evinden aldık kendisini ve uçuşumuza götürüyoruz ve bundan sonra da her ay bir arkadaşımızı uçurmaya devam edeceğiz. Bu güzel olayımıza sizlere de tanık yapacağız. Uçuşumuzla ilgili de en sonunda arkadaşımızla röportaj yapıp size de bilgilendirme yapacağız. Faruk Bey ile birazdan uçağımıza geçip uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında Faruk Bey'in çekmiş olduğu videoları biz de paylaşıp biz de bu videoları size göstereceğiz. Burada tamamen Faruk Bey'in çekmiş olduğu videoları size gösteriyoruz. Siz daha iyisini çekeriz diyorsanız veya siz de bu keyifli uçuşu gerçekleştirmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakırsanız gene her ay bir arkadaşımızı uçuşa götürmeyi planlıyoruz. Bir sonrakinde umarım siz olursunuz.
tamamladık. Şu anda Faruk Bey'in göndermiş olduğu videoları izlediniz. Uçuşumuz yaklaşık olarak 3 saat sürdü. Cengiz Topel Havalimanından kalkış yapıp Bursa Yenişehir Havalimanına iniş gerçekleştirdik. Orada yaklaşık olarak bir yarım saat çay ve kahve molası verdikten sonra kalkış yapıp tekrar Cengiz Topel Havalimanı'na dönüş gerçekleştirdik. Normalde 2 saatte bitirebileceğimiz bir uçuştu ama Faruk Bey'e bu güzellikleri yaşatabilmek için birazcık süreci uzattık.